Ҫирӗп ҫемье – ҫӗршыв тӗрекӗ. Ҫемьере туслӑх, ӑшӑлӑх, ӑнлану хуҫалансассӑн пурнӑҫ илемӗ те савӑнӑҫлӑ. Чылай чухне пӗр-пӗрне ӑнланманни е сивӗ сӑмах калани те ҫемьесене пӗр самантра аркатма пултарать. Уйрӑлас патне ҫитнӗ ҫемьесене сыхласа хӑварас, вӗсене пулӑшас тӗллевпе 2019 ҫултанпа Чӑваш Енре «Ҫемьене упраса хӑварар» проект пурнӑҫланать. Чир-чӗр тапхӑрӗнче вара ҫак проекта республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ те «Пӗрле яланлӑха» проектпа хутшӑннӑ. Республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ пуҫарса янӑ «Пӗрле яланлӑха» проектпа килӗшӳллӗн психологсем ҫемье ҫавӑрма шутланӑ ҫамрӑк мӑшӑрсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех уйрӑлас тӗллевлӗ мӑшӑрсем те психологсенчен пулӑшу ыйтма пултараҫҫӗ. Акӑ паян та мӑшӑрлану керменӗнче ҫамрӑксем пӗр-пӗрне ылтӑн ҫӗрӗ тӑхӑнтартаҫҫӗ. Яваплӑ утӑма тӑвиччен вара вӗсемпе психолог калаҫать, тӗрлӗ хӑнӑхтарусем ирттерет. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн йышши ӗҫ мӑшӑрсене ҫемье хакне ӑнланса илме пулӑшать. Пӗлтӗр психологсем 300 ҫемьепе ӗҫленӗ, вӗсенчен 131 ҫемье ҫемьене сыхласа хӑварнӑ. Ку питӗ лайӑх результат пирӗншӗн. Пандеми вӑхӑтӗнче ҫемьесем уйӑхӗпех килте пулнӑ. Пӗр шухӑшлӑ мӑшӑрсем ҫак вӑхӑтпа усӑ курса халиччен тӑвайман ӗҫсене вӗҫлеҫҫӗ. Ӑнланманлӑх хуҫалана пуҫланӑ ҫемьесенче вара хирӗҫтӑрусем ҫуралас хӑрушлӑх пур. Пӗрле яланлӑха проект специалисчӗсем шӑпах ҫакӑн пек мӑшӑрсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ ӗнтӗ коронавирус пандемийӗ вӑхӑтӗнче ҫемье сывлӑхне сыхласси. Ҫак тапхӑрта ҫемье конфликчӗсенчен мӗн ӑнӑҫлӑ тухасси пирки психологсем тренингсем, консультацисем ирттереҫҫӗ. Ҫак тӗлпулусем ЗАГС пайӗсенче иртеҫҫӗ. Кирек епле ҫемье те вӑл пӗр пӗчӗк тӗнче. Кашни ҫемьере хӑйӗн ырӑ йӑли-йӗрки пур. Вӗсене упраса хӑварасси вара мӑшӑртан ҫеҫ килет. Психолог вара ҫак майсене, вӑрттӑнлӑхсене уҫса парать. Специалистсем тӗрлӗ канаш параҫҫӗ, ҫемье тӗрекне упраса хӑварассипе ҫыхӑннӑ кинофильмсем, кӗнекесем сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов.